Ritsanganya pvanu leo. Waangalizi watukufu wajamilifu wahe ndo matangazo ya shisho sha Ngazidja, emakati yanu ngasi hunu Ngazi Ngome, harimwa mahafali ya mtekelezo magari yahe ministère de la Santé, ikao nganikao ye Ngazidja, ye Ngazidja wapvehe harimwa ze district zahe Ngazidja yontsi pia. Nasi emakati yanu emahafali yahisa, yandisa ngayendeleyao. Hauhiliya harumwa ye projet Compass. Yapvo leo ngakanga shuhuli yahusu ze lapitali zahe she isiwa sha Ngazidja. Ye shuhuli inu ihimiliwa ni mtukufu Madame la Gouverneur wahe she isiwa sha Ngazidja, Madame Sitti Farouata, Excellence Madame Sitti Farouata Moudine. Tsina uleta hakuu, ngamdjo enda naonese barnamaji ikao ndo yarihantsi pvanu. E barnamaji ikantsi ye namna inu. Ngaridjo henda na usomewa e Fatiha. Ridungwa nele kalima lahe ye délégué waheye wo unono harumwa she isiwa sha Ngazidja. Idungwa nele kalima lahe dhwamana waheye she idara sha unono harumwa ye daula ya Komori, ikao ngudjo henda na utakabadhwisha ze lakile hosoni mweye mwandzishi jimla wahe she isiwa sha Ngazidja, ili pvahe yadje yende na uzitakabadhwisha hosoni mwe madhwamana wahe ze lapitali zahatru. Baada ya yapvo, ngaridjo henda na uona e signature, holiho zinu mali, holiho zinu ndrongoo ni tukufu yabidi rizipvame, ngaridjo henda na udunga e signature ya engagement yahusu e madhwamana wahe ze lapitali, nane mashoferi, pvadzima ne madhwamana wa daula ikao ndo walio pvanu. Hahadani, ngamdjo henda na utsaha e Fatiha hosoni mwe le tengo djitukufu lilio pvanu. Ngamdjo henda na upara ye dhwamana, Madame la déléguée, dhwamana wa unono harumwa she isiwa sha Ngazidja, Madame Faiza Soulé Ibrahim. Tafadhali kwezi. Kwezi madhwamana watukufu wahe daula ya Komori, mlio pvanu, hususwan le ministère de la Santé, madhwamana wahe gouvernorat ya Ngazidja, watrendelwa ne mhuu wa mwandzishi jimla, Monsieur le Secrétaire Général, wanama madélégués, mamaires, e cabinet kamili yahe gouvernorat ya Ngazidja, madhwamana mbali na mbali wahe ze lapitali zahatru, shahe she isiwa sha Ngazidja, wanama majournalistes ikao ndo mlio pvanu, tengo djitukufu ikao ndo mlio pvanu, heze daraja zanyu nyontsi pia, salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ngamfikiri kamba seye, Monsieur le Secrétaire Général wahe ministère de la Santé, hazamba pvo raka undani hunu, haonesa ukaya leo tsi siku ya discours za utarikentsi pvanu, rudjwamba mahadisi hata hale, sha leo siku ya action. Mana ngapvo wanadamu wamba ukaya ngaritsungo wona ene usiku, mabwe ya saya, na ntsudjua hindrini, na ntsudjua hindrini, sha karitsona ze action. Ze action ye gouvernement yatrendelwa ne mhuu wahe daula, Son Excellence Monsieur Azali Assoumani, handisa hwenda uzifanya hosoni mwe population ya Ngazidja. E exemple nda inu rahima pvanu leo, hahwenda na utsaha hosoni mwe Banque Mondiale, wasaidie e daula ya Komori, wende na usaidia à travers projet yambwao projet Compass. Projet ikao leo tsi ndo siku yabidi rime pvanu rinanue ze ndrongoo zindji wazifanyao. Sha ze dalilu yaho msaidio ze lapitali zahe Komori kamili minhu Ngazidja, tsa zinu ngarizionao rangu leo. Donc, muhimu wa uhima pvanu leo ndo ushukuria e mabavu kamili, ikao nde ze district zahatru zo mfukare, zahe Ngazidja, waparwa pvanu, wadje wabénéficier e magari yanu, ili yasaidie population, neze hazi ikao ndo endeleao na uzifanya, harumwa e mabavu kamili, yashinde, yasahilishe e mwana Mkomori, ne mwana Mngazidja, harimwa eze ndrongoo za unono. Haizo, ngaridjo hoshelea marahaba e mameri, wakubali, wadungane ne madhwamana wahe eze centre de santé de district izo, riko hamba CSD, yapvo nde ma médecin chef, yapvo nde madhwamana waheze hôpitaux pôles zahatru, Fumbuni na Mitsamihuli. Zontsi pia ikao ngwao shongweni hunu, wakubali ha udja wahonore e shughuli yinu. Son Excellence, Madame la Gouverneure, hambushiriani mdjo mwema harumwa le daho lahe, ili ha udja mbosheye ze mali zinu, mana zinu mali zende zamfaidisheni harumwa e mabangwe, harumwa e mabavu yahatru sontsi pia. Na uonesa ukaya, e magari yanu, yanu katsu udja yanikiwa, mathalan mdjwamba e mwana wa Docteur Mina, bado ndjo djipermettre, katsunikiwa Docteur Mina pvanu leo, harumwa e lapitali ya Washili, yende yahentsi harimwa e centre ya Washili bahi. Sha pvo kalende harimwa e centre ya Washili, Docteur Mina woyi nde médecin chef, apvo ngudjuo eza lazimu yafanye, yatunde e mabavu yahahe, yalo harumwa le bavu lahahe, ze lapitali zilo harumwa le bavu lahahe, minhu nde lapitali iliyo Washili ya Mbwani, nde lapitali iliyo Dimani ya Juu, ne lapitali iliyo Dimani ya Mbwani. Kwa izo nde ze poste de santé za rwawa e centre de santé ya Kwambani. Donc, haizo, he mabavu yontsi pia, yapvo nde namna ilazimu e magari yanu yarumishihe, yasaidie population kamili, yasaidie e mwana Mkomori harumwa wo unono. Hautsaha ntsike mle, andjo mboshelani marahaba, na unika mwanama Mosna marahaba. Marahaba, Madame la déléguée. Apvaha mdjwenda na upara e dhwamana waheye ministère de la Santé, ili yadje yatekeleze makalima yahahe na unika ze lakile e madhwamana wahe shisiwa sha Ngazidja. Wassalamu alaikum. Karibu. Mtukufu secrétaire général wahe gouvernorat ya Ngazidja, wakili Bibi Sitti Farouata Moudine, gouverneur wahe shisiwa, Madame la déléguée à la santé, Madame la directrice régionale de la santé, watukufu mameri we mabavu mbali na mbali, ma médecin chef, centre de santé zahatru, madhwamana jimla wahe gouvernorat ya Ngazidja, tsikamba pvanu, wana wa ma journaliste, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tsina uka mle ya uka rambula ka tsifanye discours leo, sha pvanu rindjia mwa action. Uka mdjamba makaulu mayili, andise dzima nande ukaya daula. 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 Juzi, rais wa daula haripara, enda rinka magari 21. Hanike wizara, Madame la ministre de la Santé, Madame Louria Kweta Toumani. Hamnika magari 21, hamba yanu heze centre de santé de district masiwa yo mararu. Hamnika instruction. Hamba yanu magari ya service. Ikao ngiladhimu hani bavu la swiha lahe ntsi yahatru, ishinde itunde, ikingiye ze dhwamana pia za ele centre de santé, district sanitaire kwezi, tendo djitukufu, ihana lapitali idungwa mla centre de santé, na poste de santé. Iyo nde la mwanamshe wangu délégué akahamba, uka nde dhwamana ma médecin chef, iyo nde muhimu ye magari yanu. Donc, daula, rais wa daula, hapara waziri wa unono, hanika magari 21, ye masiwa yo mararu. Apvo daula nde heli yo tsena, ndo kale wenu, ni wenye zisiwa nde ma gouverneur. Bibi waziri wahe unono, kadjafanya ikao zo do ziona wakati ndrwadji, ukaya yarenge yafanye namna nyindrwadji, ama tsi le ya ladhimu. Sha ndo ukaya, ya ladhimu ndo ukaya daula nde heli yo rais yamnika ze instructions zahe. Apvo ye dhwamana yahe ndo ukaya yadjanike madhwamana ye zisiwa, wafanye makao wadjo zisiwa zahao, ye namna ikao ngwadjo kosida waendese, wataratilishe, wamrumishi hondro wahe magari yanu. Wangelo yinu ngasina furaha ukaya ndami ne mwanama secrétaire général, ngasi pvanu ritekeleze magari yanu, wahe madhwamana wahe mabavu, yo nde namna daula indao, yo shukura nkuu. Apvo nge ntsina uka mle, ngamdjo pare mwanama secrétaire général, ndjeni nitakabadhishe magari yanu, yende namna nambilwa ndjeni nifanye, ndo rumana nikiwa ni bibi waziri wa unono, marahaba mendji tukufu. Namkena arudo kopia zindje. Usikuna kauli tu ndo asiziwa, montsi. Mbili. Ndraru. Nne. Tsanu. Ndraru. Mfukare. Ihana district mfukare, donc izo ndize district zo mfukare, ikao ndi ikao zimenyesha magari yao, rombo fereshe, amna toma ukaya, ishiya, fanya rumishe namna nadhima kabisa. Mtukufu mwandzishi jimla wahe wizara yahe ye swiha, madhwamana wao ministère de la Santé walio pvanu na coordination yahe projet Compass, madhwamana, mamaire walio pvanu, madhwamana maburi ya pvanu, assalamu alaikum. Ha ismu yahe ye mdzadze wahe shisiwa, Bibi Sitti Farouata Mhoudine, ikao tsi mtukufu waho. Wakili pvanu. Ngamina furaha ya ubesheya ho mihononi wahe wizara waho unono. She hidaya itukufu shinu, rasaidiwa, sha wadjau na ridjuwao, monsieur le secrétaire ngozidjuo, ka haina msaada, ya pvo tsi msaada bahi, sha pvo ngapvo aminifu, ngapvo na mtsango wa izo zikahudja zambe ukaya, o aminifu, ikao ndo wanikao pvanu, au ngamkaushio pvanu, ye madhwamana, ikao ndo djoka watakabadhi ye zana za hazi zinu. Ka yo nde namna. Hawamba ukaya, unu aminifu wanikiwa. Heze hazi ikao ngwazifanya. He juhudi ikao ngwazifanya. Ili zisaidie wadjau wa unono, wahe masiwa, na Ngazidja hususwani, au walio Ngazidja. Zibasa uhe zaidi. Nge utukufu, no aminifu ikao ngo pvanu. Ngamkaushio, madhwamana, wahe madamu usuwe, Yesu, kanawambia ukaya. Twamaya, ngiyo, heshe tena shimu, yokaya, twamaya yehantsiwa, hata omsaada unu udje, yapvo nge lazimu izi. Na hwamba ukaya, she isiwa sha Ngazidja, trendelewa ni gouverneur, Bibi Sitti Farouata, hahimi, shihimi, au shangiriya. Zingo ntsi pia sha lelo baada ngasi ya unono, ngaramba ukaya, yapvo, arifuna ukaya, mi mkatsuka za pvanu. Ngaridjo hudja tsena, ribadili, ngaridjo mparani tsena, yapvo ndo hamba ukaya umsharikiano unu, ili unono wahe ye masiwa, unono wahe she isiwa sha Ngazidja, ukaye harumwa ila twamaa yaho Ngazidja hili wadjo handza unono ukaye, na yapvo zi juhudi, zila twamaa ngizo harumwa nyinyi kande mbili yao, sio hiyo, bila shaka yapvo, ngapvo ze wizara, ngapvo ye madhwamana wa siasa, sha nyinyi nde ma praticiens, nyinyi ndanyi mlio ne matso, mlio ne hifadhwi yahe Yesu ya. Wenge, ntsina ukambe, ukaya, ngaridjo hundra makati yasa, ya hwamba sasa, wakati zamba ukaya, pvanu ngaradisao sha ngaridjo udungia tsena, zitrendwa zinu kazina mziya, ukaya zamba pvanu, ukaya zinu engagement zarengwa, randzi chef de l'État, hudja, ma gouverneur, nge yapvo lazima zitekelezwe. Nge, amfiku kaya, leo, ilo muhimu ndo udjibizana na ye furswa yinu, ya he shahida shinu, na uombeya ike ila kusudio, zinu ngozinu madeli za tsaha ne wizara hono, ike le kusudio yinu, le djustehilwa, le djutsongesa, maudu tsena, rizidishe ula aminifu, rizidishe zila jitihadi, rizidishe ula utsasi, wahe ze faida za honono, wa Komoro jumla. Apvo, fikukaya holiho, ndo wakati, ngaridjo fadha. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hama ndeli raka razionesa inu engagement iliyo muhimu, haukaya inu mali yabidi yadiliwa, yapvo lazima heni ngudjo kautra mhono wahe pvanu yarenge engagement ya uadili ze mali zinu yazihifadhwi. Apvo nge ngamdjo henda na upara ye dhwamana wahe lapitali ya Washili, Dimani, yadje haudja rifanye ntsezo boneso lahe signature yakao ndo idjo ka ufanyishiha harumwa ze lapitali zontsi pia, sha ngaridjo utrende rionese inu ntsezo boneso, ridje ridjo fanye za saya baada ye cérémonie. Yapvo nge directeur wahe lapitali ya Washili, tafadhwali ridje rifanye ye signature. Ngamdjo para nana ye coordinateur wahe ye projet Compass ya tafadhwali yatsengeleye pvanu ili haushuhudia ye signature yinu. Ngamdjo para ne délégué wahe santé harumwa she isiwa sha Ngazidja, yadje yahime haushuhudia ye signature yinu. Ngamdjo enda na upara ne maire wahe le bavu la Washili, yadje yahime ili hausinye ye maire wahe lapitali ya Washili, wahe bavu ya Washili, wadje wahime ili haufanya ye signature yinu. Baada ya yapvo ridje rende ra remettre ze clés harumwa ye magari. Ra remettre madhwamana ze la clé harumwa ye magari. Maire wahe lapitali ya Washili hawakiliwa ne président wahe association des maires harumwa ye signature yinu. Ngarionao ye signature ikayao itriwa ne dhwamana, ye médecin chef wahe ye CSD ya Washili. Ngarendao na uona ye signature ikayao ngaitrilwao ne coordinateur wahe ye projet Compass, pvwadzima no ushuhudifu wa ye président de l'association de maires, ikayao ngu représenter ye maire, ye mairie yahe ye lopitali yinu ikayao ndo watriao ye signature. Ngasina no ushuhudifu wahe ye mwandzishi jimla wahe she idara sha unono harumwa she isiwa sha, harumwa ye ntsi ya Komori. Ngasina no ushuhudifu wahe ye mwandzishi jimla wahe yeshe gouvernorat ya Ngazidja. Signature, délégué, yende na utriye signature yahahe, ngarionao ye signature ya délégué, pvwadzima ne signature yahe ye médecin chef wahe lapitali ya Washili. Marahaba. Ngamdjo enda na upara ye madhwamana ma maire ikao ngwao harumwa ye shuhuli yinu. Heni mdhwamana wa maire ikao nge pvanu, yatsengeleye harumwa ye magari, wende waremetewa ze la clé. Ikayao ye secrétaire général wahe gouvernorat ya Ngazidja, ngudjo henda na ukaribu harumwa ye magari, iko waremete ze la clé. Ye secrétaire général wahe ministère de la santé, ngudjo henda na ukaribu ili waremete ze la clé. Nana ye ma médecin chef wahe ze chef district, ikayao ngwao pvanu, na ma délégué. Hama nde heli mwangaliao washilizi watukufu wahe mba wa matangazo ya she isiwa sha Ngazidja, ukaya makati yanu ye secrétaire général wahe she isiwa sha Ngazidja, nane secrétaire général wahe ministère de la santé, ye makati yanu ngu wahimi harumwa ye magari ikao yanikiwa ye Ngazidja, ze district za Ngazidja, ili wawanike wabasauhe harumwa namna ya mwendeleo usoni yahusu ze namna yahe santé, yaani ndo unono, nana ukaribifu yahe madhwamana ne makati yanu, ngwanikwa ze la clé zahao, haina bavu wanikiwa. Na ye maire wa Moroni, hama nde limonao, ndiye yadjusa ye la clé ya handani, ili yarenge, yanike directeur. Yanu nde mamera ndo wandru ikao ngwanikiwao ze la clé zahe mabavu. Mamera mfukare, ikao wanikiwa yahe mabavu mfukare, wala ze centre hospitalière zahe Ngazidja. Ngazidja mfukare, ha lopitali mfukare. Enu surengera, rengera, rafanya mafoto. Naribu rafanya mafoto kwa, s'il vous plaît. S'il vous plaît. Voilà. Samahani. Redjemba bidugoni, redjemba bidugoni. Samahani. Idjoka ndjema, ingena mairie haima magari dzima. Ingena mairie haima magari dzima. Abati mairie. Ingena mairie haima magari dzima. Ingena mairie haima magari dzima. Djo tafadhwali, eni ulo na lakile. Hadhir, watukufu, wangalizi. Makati yanu, zahambiwa za utsona, yani nde magari ikao ye Ngazidja ngwatakabilishao e makati yanu. Ye ze lopitali, ze centre mfukare zahe Ngazidja. Na haina dhwamana, hahimi harumwa le gari ikao ngudjo kaulibali ye makati yanu. Ndize. Le secrétaire général makati yanu. Muhimu. Atakabilisha ze lakile. Baadhi ya wandru wadjo urenga ze lakile, na tafadhwali, madhwamana waredjeyi, wadje wafanye ze signature, ikao ibidi wazifanye. Nari tafadhwali, eni djoka ze lakile, e mameri wa e madabu no, madhwamana wa ze lapitali, waredjeyi, wadje wafanye ze signature. Oyi nde mera Moroni wa wangalizi, ikao haka hunika ye chauffeur wahe, aye dhwamana, ye directeur wahe sous-centre ya Moroni, ikao ye makati yanu ndapvo yaka humeka ze lakile. Shukran. Monsieur le maire. Oyi nde maire wahe région ya Hambu. Makati yanu ngomniko ze lakile zahe, ili yabaliye yende zahe. Ewa, oyi inde district ya Uziwani, e makati yanu warengela hao. Oyi. Mashallah, mashallah. Voilà. Alors, c'est bon. Magari tsi ndala bahi, sha ngapvo ikao tsi yanu, ngapvo bavuni hunu. Yapvo, e makati yanu, ngarendeleao, ritsengelee, ili rende harumwa ze signature za uhakikisha uka haina mndru harenge magari yahe, haina mndru ngena signature yahe, ikao ngudjo yi signer ho mhono wahe. Wao gari ho lopitali, juzi pvanu ni ambulance, ewe pvale gari linu, furaha, emana ya njili ya hapvo ndapvo yakale we inu rikaunikiwa ze district zontsi, sha karidja kaunikiwa si wa Hambu hasi. Magari hama nda yanu yekala wa utolwa ama yekala wa minyiha haraka. Uliho ndawe ngaona amini kile gari linu ngalidjo wensha tabu. Amombo Mngu lishi hata hali, hauka ngamdjo litunda, ne tunda ye shofera, ne tunda ho lopitali, hauka mi mengoni mwa wandru walo ne dhwamana ya ilo lopitali ya. Madame Mera, mara mara. harumwa ze signature za haina bavu ikao ngwarengao edhwamana wahe emagari yanu washilizi. Nasi pvatsina udiwaza ukaya eka rivumbua Ngazidja, pvo rivumbua ye mdzadze mlezi wahe shisiwa sha Ngazidja, Sitti Farouata Mhoudine, ikao usiku wa leo ha hazi za saya zilo mahalani wasaya harumwa ya secrétaire général yadje hunu Ngazingome ili yadje ya Madhwamana wa lapitali na mtafadhwali mkaribu mdje mfanye ze signature. Mwangalizi. Na oshelezi za ya ukaya, harumwa magari yanu, ngapvo, tsi ndo tsoka ne magari bahi, sha ngapvo na équipement zilio homoni iyo, harumwa magari. Ngaridjo shelezi za ukaya, harumwa magari yanu, ngapvo na équipement homoni za udja ziwadjili ele gari. Madhwamana wa ze lapitali. Na mtsengeleye mdje mfanye ze signature. Na oshelezi za ya ukaya ngapvo équipement homoni mwe magari yanu ya uwadjili e magari. Pvahe délégué de la santé wahe shisiwa sha Ngazidja nde ufanya signature yahe. Arendao naona ze signature ikayao ngazifanyiwao ni e délégué wahe santé pvadzima na ye madhwamana wahe ze lapitali, ze lapitali mfukare zahe shisiwa sha Ngazidja. Oui, oui. Donc voilà. Donc Ibrahim, uangalie hivi vérifier gari ishashi. Ishashi. Et ça aussi, voilà, on va après vérifier. Ngamparo ye dhwamana wahe lapitali ya Mbeni yadje na ufanye signature yahe pvwadzima na madame la déléguée wa unono. Rende na wona signature ikayao ifanyiwa na lapitali ya Mbeni, pvwadzima naye. Samahani. Beni, tsanganyane, ya pvili, la mnike ya remplissez. Remplissez za dafu, zinike ndzima. Angalia, mvérifier hama ni gari. Angalia ule wasi. Ani murani magari yao ne paisa yao shindo ne paisa. El Mamoun. Angalia wale wa Mbeni, vérifier hama ni gari, tout ce qui est à l'intérieur. Wale wa Mbeni, comme ça. Sha, madame Jokar mrika, risinye bavuni, ndio mnikani, yo apo tsanganye pvadzima. Esti leo ya. Mitsudje. Mitsudje wa nyoko. Ewa. Tsanganya pvanu pia. Shei, nuketsina. Tsina iyo. Ndiyo. Ini ya Moroni, wangalia polisi complète, vérifier, wangalia polisi za dunga, vérifier à l'intérieur de la voiture. Halafu ndzima mrinike, ndzima mrenge. Wandzo wasaya wa Ah, protège les, c'est toi, protège. Donc, on va Ça vous deux. Ça va, Ousmane ? Hambu, Hambu. Hambu. Ah, Junior arenge. C'est bon, yo. Yo, naangalia ndo kwamba confirm. Ah, en fait, je voulais demander, ici, je ne remplis pas. Désignation et tout ça. Si, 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 la voiture et tout ça. On va vérifier. Tout est écrit dans la voiture. Non, non, j'ai déjà. Ouais, numéro de châssis. Voilà, en fait, ça, j'ai déjà vérifié, ça va. Mais là, je demande référence, c'est pas le numéro de la voiture. Angalia ule mwako vérifier. D'accord. Donc, ah, c'est référence parce que c'est écrit là. À moi, papier, c'est déjà demandé. Donc, on va mettre. Ini protège-soleil, ini c'est pas censé que hamwa magharibi. Ndo bahatishe mba haho va, hau kava. Ini juste les papiers, les Waangalizi watukufu wahe mbo wa matangazo yahe she isiwa sha Ngazidja, baada rimwambiani ukaya ye Ngazidja waka utakabalisha ze district mfukare, hospitalière yahe Ngazidja. Makati yanu ngarisengeleao karibu ne madhwamana rangalie, ukaya magari kadjadja hayo she, sha yadjana na zana ikao pvana mwana. Waangalizi kwezi watukufu, wa madhwamana watukufu, inu nde district ya ndahu kwezi. Ye zindru zavumbulwa au kazidjia pvanu ziwaswili kwezi. Ngarangaliao, rakadjatimize mba. Rakadjatimize. Ok, apvo ngarangaliao wakati wasaya. Rangalie nana wandru wasaya rione. Uka magari nda yanu yadja pia, nana pvo hari ngapvo ze zana ikao ndo zakao. Inu ndele gari la Mbadjini ya Mbwani, Fumbuni au. Ye zindru zavumbulwa uka ngizo pvo hari, yazitimu hau raka mdjaziwaza? Ngarilindao, mana ilazimu mndru yadje avérifie, wamba rimlinde yadje abuwe. Yadje abuwe au? Voilà. Ok, apvo ngarangaliao nana mahala wasaya. Ngudjoshinda urambie izo waona harumwa ze habari zenu usiku wa leo? Idale majournal mababu fwao, bandjushinda. Magari nda yanu pia. Hama ndeheli monao. Anu nde madhwamana ya Hambu. Ikao linu le gari la Hambu ikao ye centre ngiyo mdjini Mitsudje. Nde maire ne chef de cabinet wa shisiwa sha Ngazidja nana ye docteur wahe lopitali ya Mitsudje. Nana ye chauffeur wa le gari ikao ngamonao ila kile ikao haizingara nge harumwa le fauteuil la wandzani. Yanu ngaritsengeleyao lirendera ngali délégué wahe shisiwa sha Ngazidja ika makati yanu nge harumwa uzisiwa masuala. E gouverneur ya Ngazidja, ikao ika ureprésenter wa harumwa e hafla inu ne secrétaire général wahe gouverneur ya Ngazidja, ili rahe ende na utakabadhisha ze lapitali zahatru, zila rikuwa hamba CSD, zo mfukare, eze lakile zahe magari yanu, wayabaliye leo wao wao, ili wende harumwa e mabavu yadjuwe yawarumishihe. Eheli ye programme inu yafanyishiha, rifanya ukaya, ripara e ma médecin chef wahe le bavu, wahe lapitali, ripara e maire wahe le bavu, ripara ye chauffeur, ikao nde udjuka ukana ye dhwamana yahe le gari linu wadje washuhudiye, waridi, wabaliye le gari pvo wenda zao. Nde ukaya raka udja rike pvanu ndo amba ngaridjo, ngaridjo, sha leo rika hudja rifanye ze action ikao e mhuu wahe daula hazitriya ndziani, hosoni pvamwedja ne ma gouverneur yahe o mararu, mhuu, son excellence, Madame Mouloud Sitti Farouata. Bwana bibi délégué, magari hama nde yanu, mke mla uyatowa, mnike ze lapitali, ama yoka fanya muda mwindji, etso fanya toba. Assurance mnika hwende magari yanu ka ngazidjo shinda yahudumu wo unono wa wakati. Ewa, assurance iyo yabidi wao wao, e mazoferi ne madhwamana wahe ze lapitali wadjoka wenda na uvirilia nasi pvatru, wadjoka wenda na uvirilia e magari yanu, yo ushinda yadjuwe yafaidishe population, yafaidishe wala wandru hazi walio harumwa ze lapitali. Leo eka ramba ukaya lapitali zikutakabadhishiwa, yo tsi fasiri ya ukaya pvala pvo lenda Fumbuni, lala Fumbuni bahi. Sha pvo eze lapitali zilo harumwa le bavu pia nge lazimu wa bénéficier le gari linu. Leo pvo ramba ende Mitsudje yapvo, wontsi pia lazimu wa bénéficier. Donc, leo eka mathalani, pvo le gari lilalao harumwa ye lapitali ya Washili Kwambani, sha pvo ulo Dimani, eka hudjilwa na problème, hawapara nge lazimu le gari like disponible, lende na humishiha, pvatsu sisi riveiller à ce que ze soins za le gari zidungiwa, ili le gari lishinde lienshi, lifaidishe population, lifaidishe. E makati yanu ngarambishihao ka harumwa magari ngapvo zindru sasa eka ngizo. Ridjwandza ridjuwe, e zindru izo, izo zahe le gari hau zahe santé? Izo zindru zahe le gari, za usaidia le gari like na unono, za usaidia le gari lidjuwe lirumishihe hata hale lisaidie le gari. Yapvo izo, udjodjuwa nde chauffeur, nane dhwamana uko utunda e magari yahe lapitali, na hwenda na uwaeleza e namna ya urumia zindru izo, ili le gari lishinde lienshi hata hale, lishinde lifaidishe. E baada wende délégué wahe shisiwa sha Ngazidja, wa Ngazidja udjwandza wambie hindri baada hufanya ze signature na sireona, ze mabavu ikao, urambia uka mabavu mfukare, nde ikao watakabalisha ye magari yanu. Udjwandza wambie hindri wa Ngazidja? Oyo, wa Ngazidja, lazimu waelewe ukaya pvanu e daula ngayendao mbio, ha usaidia population, minhum son excellence madame la gouverneure, ngutsaho ho djumwa e daula, yesaidia walo hontsini, c'est-à-dire ndo walo harumwa e population ya Ngazidja. Yapvo leo ridja rifanya zinu, rionesa e magari yanu, riwanika, wende yawasaidie. Yapvo ngapvwadjodja misaada mindrwadjina. Kedjaka leo pvo ratowa magari pvala zisiza pvala. Ngaridjuwao ngapvo ze lapitali ikao ngazendao zamenyeha, zendao na ulekeziwa, ngapvo mahala pvwatsiyo hata zendao na ufanyiwa, ngapvo eze formation zendao na ufanyishiha, zisaidie wandru hazi wadjuwe wafanye ufanye hazi zaidi ndo. Donc, apvo ndrongoo zindji ngazindao no ufanyishiha harumwa ye population, na uomba wandru wake makini, wandru walinde, washukurie mbapvi ya hadja na ulinda za saya zidje kangwa pvendzi. Apvo marahaba mendji, ngaridjo tsena, Madame Déléguée. Hama wangalizi, e makati yanu ngasi hunu Ngazingome harimwa omtakabalisho magari wahe distriki, ze distriki mfukare za shisiwa sha Ngazidja. Nasi e makati yanu, baada ya mahafali yahisa yatimu, e makati yanu ngaridjo huonana tsena eka Mngu apvendze, harimwa hazi za saya ho handza he Rabbal Alamina, wakati wasa tsena eka Mngu apvendze.